Hola, tenemos este nuevo video tutorial cuando tu nevera no frost está bloqueada por hielo. Estamos haciendo una prueba directa con la resistencia. El problema el cual tenemos aquí es el bimetálico. Vamos a instalar este nuevo bimetálico. Este es el que procedemos a instalar. Lo vamos a ubicar en el mejor sitio, que es este, para que actúe bien este interruptor bimetálico, que es el encargado de paso de energía para que la resistencia trabaje, haga el deshielo total. Ya lo estamos instalando, le estamos colocando los cables. Este es el procedimiento. Mira, ya su descongelamiento automático. Suscríbete al canal para más videos. Adiós, que Dios